Hallelujah. May date 12 Hisumana Pakai Mai Chama Itau Khom Now Pathinin Patheibu Nateho Natau Khom Win date 12 May Tukum Kumsang 2025 Nizaguble Nisom Nilakhat Niachu Isumanahi Pakai Mai Cham Tau Khomna Kanalam Kayahin Kasuti Yong Anakisain Delhi Lama Kanasin Pathin Pathi Ebovin Delhi Lama Zong Pathin Marsom Zalin Hisunga Zimabdiai Muna Hagaw Maiti Khomna Su Delhi Muna Jong Kanti Pantawin Pathin Marsom na Teho Isangwin Nizaguble Nisom Nilakhat Zawa Tunihi Nizagit le Nisom Ngalani Tuni 29 December Tuni Pathin Pat Hoita Epikidin Lam Kai Tehon Pat Pa Epik Kilhonin Tuni Ahi Pathin Eko Now Yesung Monahi Hagaw may ti khom dinga avela ihung khom theiwa mililong puma inampi dewa itaw na teo ao kizapantay ehobung sungaw muntina hagawa halote hat na dinga itaw na teo o kithong itach muntina pakai ko na ho hi azata azibin chun satan jong nasata akipana itay hobung tina Lam kai te lungsungan na ato pandaj. Pakai Pathinin dead 25 nin ay saipi kit daw ni. Lunggim law dahi. Tuna hi hagaw may iti khom nawa. Hichil hagaw may chu hoyang kunham. Ay koi sanaw chu ipiham hagaw may. Hichil hagaw may chu hoya kunham. Mai bola hoya kilar ohmat yuso. Ay iti doon but diom Pathinin hagaw may ti khom ding ay coach hoya pa saung ki panay chil hagaw may chu Pathini tua hisunga ata asan chate ko may saipi oham isay diu tu niya na date 12 minutes sun hekha ho ya khodom na kanil hekha lo tam zom kidin na hai za dam achitan ni zani le ni som thum lakhat hisung muna ka hong ta lawi ay chu suti ka nei lawi ka cha ten hepa sipen hin loi la pai ti ho na loi na pai ti ho ahung zuin sutian kila ibola nang hong thei lo ham idit dam hi so na ahi poi boy ke sipai mai me ka hi poi duty ka chi pala pistol ka ki pa ka zo phala Bible ka ki poi Pathinin hichi na tong dinga chu hagaw may iti khom na diwa chu hichi chu nang lake dinga ai pi hi nang hoyong hisunga Bible li isim ba taw na milhilonga tawa inanu le inai to wa hichi na to na wa yang chu pathin ikowa pathin koma patheibu na ring le pathin koma ipan pin itaw junga nai to pumuhi hichi chu Israel ten and aborsa to hi ibolowich kulpi kisu seda atha get nawa chu maithal mai chang to umlepo athova na to wa gal sat ding tayar na ready umucho na yo to hichu nang lakin ibolwi leishida hichu pakai pathir asai sa chula kami Israel te ta sa kanapuya hichu na howang hagaw le ta sa kapuy nei ve hagaw le ta sa puy hichu Koi tabang ke he khalo na layo le khot hindum tembo homta hilana la lai vet toy ti dana aye chu mitha hum che he chona pathen izada kat filter abol nu ayong mi mitha hum che chu anavetang pathen lopina na sa che ke thong le chu pathen hagawa mi puina hina kidang he chu ipupa te khanglaya
เปลี่ยนท่าทุกิเซลายจูนเฮเราจุลนะพาสตอลอลุยที่หอดงเต้าเปลี่ยนท่าอิตบังไอ้นักข้าวหิตามอันนั้นกิขาจุลหัวมุงตินักกิขาจุลอีบอลตูจุงาตูขังอาเปลี่ยนท่าละว่าวันกำกิลุเราเดียแต่ตีอันเสพพงเที่ยวความเฮจิจุตูนาเฮจิลหากเอาไม่อิตีคอมนาฮีเปลี่ยนท่ากิเซลายจูเกลโลวินลังฮีวินเน่ต่างเทหิปุยหากเอาไม่ตีคอมในต่างเทหิปุยอดูคุยอมจงเละปะเทียนนะอามากิวัดดีบ่จุนอนัวัดดีเรากินกวัดดีเรานะปะเทียนกิวัดดีบ่เฮเป็นท่าทุกข์ใส่ลายจงฮิจูมีที่ลงปมาปาสลหอมจะขัดจนเปลี่ยนท่าในปมาฮิจจูคูเล็กคูตินาอันโนเราจุละตัวนั้นหอนักกินโอรวัมกินโอรนายเราเยซูพิเตหอปะเทียนหากเอาทิ้งในปีว่าอวันไม่โกงาฮิจิลหากเอาไม่อาจูปีนั่นไรวะอีบอลหากเอาไม่ตูจงอาเกษยามทีละอินดัมสุงอีกามสุงาสตานหาดิตาโซฮิจิสูจิมินัดิงาจูปะกายปะเทียนินเอเวนจลิสเตนีอันปีมาสันเป็นฮิจิเป็นป้าจูอากีซาร์หุชละintroduction neo khain bowling ting a hello zo amje win chana kamin an satan lam kai pun kondak pun evangelist thang khulun bai te st bai te tin sepe ai ki kawin tu le tu hin Delhi International Airport nehet kha du hina International Airport Delhi mun ai li au min na general aviation achom khat amin terminal 1 2 3 किती ही टर्मिनल 3 किती जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट किती ही पथियनिन हिसुंग मुनाचु अनतोंदिंगा सोल लाइप्या पकाई पथियनिन एयरपोर्टा नमीति हो वेलकमिन लंग पथियन थु sei pin lang hagaw mang mingte hu ro na ding panine ati so Delhi airporta panin ai ni ti lo pisu pथियनिन toy mai heite gamwa khuna infal el para anapan ni ti so ahinla jona banga kejang leiseda nupsa na chun kaima ka kinu haitan hele pathini zadam khada hamse da ne pin cho chu masalangin kan satan seira jing in tin aye chu ipoina ilu deuhin to ai barole minis nga hitan na pathinin hichi infar airport achu nanam sunga dingin hagaw mang ding te hu do na dingin panin lang ati chu hagaw mang te hu do ding pa chu kay yo hagaw mga kapan do ta chu na pathinin jona punishment pi mga chu kay yung enapi David punishment pi mga chu kay enapi chu eba kinunghaya pakay naingay dami itile nang lakay ko hejong le na chon sen ako man na kinuhaya pakai nei ngai da min tia hi le pathin namar som te te ri pathin wang buna jang lo koi ma cham lo ri ke yong ka chan chu hita chu salagati borolena ko na pathin e ho pina ko na chu pakai na lengam na to andai mun len ta nei pin ka tila chun Delhi mun ai ne pin Delhi mun na chu pakai bola sung mun ai pin ham agama sai aha sai ke ding kagan theye na kasteta su kilau lau ta chu khusung mana chu ha sat dan chu za chu mong hin ahin la pakain bisung mana hi nanam mite asang aza umai ko ki chate atam zo hi Delhi muna am chu na ta san bam 100% atam zo Delhi muna am kyam chu patin hisung mana chu in sol chu kin ka het lo pi kin anu mong la khat mi tambe se lo cha chu ha se ding kan ti pathin nom lo he pathin ko man tau to pakai phathei nei bon ti la chun asa tam jo phathei bo Salomonin pakai hichi nami Israel mite hi thudi a lamdia ka pui the ding chi na nei pen ti chu neu chakat hum la pakai lungthim ato kha akho wang chu pathinin na thum lo zo si ka pi ri nei nang la ke yong chu pathin thei bu na ipi do hina hita banga chu pakai hagaw mai ti khom ne chun pakai hichi Delhi mun chu in sultan hisungman chu kan ti panin
tunya thagau mai ti khom na Delhi mana jong au me ti chu ka sei pi no men avela ka sei no me ai chu khusung mana Abundant Life Church mana pastor e mi te la ai pastor khat bo sen thagau mai hichi thagau thieng thu pun pai ata sa adang koi ma am pu nei masang hisunga jong family na hongin la jong hindi la sa vin na za kha do hin hichi ama howina chu thagau mai kiti khom hi mi tam tan wan hey KWS asu ke ku dei atiu so KWS chu kisuke thelo dei ku kisate burs service o hina hichi chu akhan to na nga chu thagau mai ki ti kho ma taw na mi lu pu ma ki taw ki bo chu a he thiam no inam sunga tame tu sumuna jong hi hobung denomination sem de ta ki cha hu cho a hi boy sumuna hi mi helong puma thagau mai kiti khoma denomination muna muntina revival chandar ngai taw bo chu ke presbyterian ke bo chu ke bc na mo ke cc na mo abona UPC revival tam ta mo chu 7 day mo chu july mo chu pakai adinga khat bo sa athupi pen chu pi ham na thagau ka dei thagau mang ding kho sa na jala leim he ma hung peng ka hi bo bet chu apen nia jong vana van tiltel van mite thasiu bu cho lu he ma hu chu mem I bible wa tilai chu hon o hichinia chu ki pa na ogin e hilau pi cho van mite dinga chu hasen na lung hom phom ho na ogin hi cho I ho dinga van mite dinga hi jong la I ho lei mitem lei mi hem te dinga wang ki pa na ogin chu ai chu na so chan na dinga van pathin chu hung hita chu tuna hichil hagau mai thu chu sei de hinna tun a topic a chun cheuti pakain kejong no ma hin khu kaman inspector CI saba leisit hin khun nuk dan jo su ke mangin tin denomination song an nom tan pathin thu yang ke sei thin kati la chu pathin nom talo chu thang khulun nang aning a ke khen be chu ke ma Jesu Krista ka hi nahin vetan thilang momong veta hi na tita jon pakai nei nga damin nanung ka zui di tai ta ki pan ke bo ini hicha chu thagau mai apoi mo dan chu pakai pathin sinai mo la chu mo si ko mai pisiam ama sapena thagau mai a pathirin pa hi na thing sera ai lai chun thagau mai ne alo chu ta sa mi vet thea thagau mai ai na mu sai chu mu si chu na mu wam mai ko wa na thing phong pi chu ko hi chu thagau mai lo le ipin mai ham sai di wale thagau mai mo si na mu hi chu ta me la mu chu ai chu hichlai chu thagau a om nai lo chu ai chu tu lai hi thagau khang hi chu thagau mai iti pen pau chu na amai ta pakai hat na chu chi thagau mai pa chu an ki mu sa mo si na don bu pakai pathi mo si nadin namuna chun na keng chu su hlan hi sung chu mun thinga ka za ri nang lakin a business line in a to na line is service line leise chunga aboi pen chu sipai hi chu sipai pan muna jong pakain kei ko ma mo si pan mun ta banga chu hisung mun chu kei dinga mun thing nei za pi ta na chu zul sa kine namun khaini zalda nom ta hin khu ke manna talak tam ta ki koi namuna nom ta ka man lai pakai pathin mo si ako bang chun ai na ko wa tu na he cho jo se chu kile emang he chu nang man na le mang thei lo an hi le tu na sung mang ki khom jo se nu la pa te so pi la nau te ho pakain nadin mon chu mun thenga za anu ma hi hagau mai nati khom thei na ringa chu tu na ta sa na su thinga hi hagau mai hong ki za thei na ringa chu nadin mon chu mun thenga na za anga hi ibola nu la pa te hon mun thenga za thei lo ham pakain ita sai mun thinga za no bi chu ki panau te ti chu tu ni hichi lagau mai ti khom thei dinga chu iti thei na ra chu ama sapena ki su thinga hi pakai pathirin mosi koman kila na chun
Exodus bung thum sang ni le chang nga chu hin siminge chang ni achun hikoma chun pakai wan til chu hambola mei kongin ahung kong do ta tan mu si henga ahung kila tai mo sin jong aven ahile vetan hambo chu mein akang zeng nan ahi wangin akavam di pui changa chun chuta chun pathinin hinnai lut hi bein nakeng phang te nia kunin nakeng chut te ni sulha in lang hin izinamiti le hichi nadin na laita mun jeng jong chu mun thing a hi je ati atu thing pathinin pathei bu pi tawan taw na khat nenge hallelujah lo pi chung nung ka pathin u pakai hepa lagaw me ti khom ninga nei sempi na usumon pakai nangman nei kaun au ki za na mun hisung mun a hi pakai lagaw me ka ti khom wa kanam sung salwa ding le pakai oh lagaw mang ning te hu do na ding le satan diabol tha na ho su chimin na ding a pakai hichi lagaw me ti khom ding nen kun vin pakai kanam sung mitin ipiham lagaw me a hepo be pakai oh wan pathin nang man idan ho na lagaw me na koi sa hitai pakai mosi ko mayong nan kila asai ta lagaw rin pakai oh pakai ki ho khangin jong khang nunungin jong lagaw khangin jong pentecost ngin pakai lagaw me nang man na kila in na chate na he sa ta be pakai tu na hit ho zala chu muntina pakai lagaw mang ding te hol do na hin ku ka bano hin tu ni sunga nangai lu na chate kahung ki khom be pakai na thu tio phat the nei bo pe vin angai deu sedingin lungmon na ki pana lagaw mai ti khom na pangdat thedingin mer som nitin nazre jesu min katawi amen pakai pathinin iden hona chun isai di hui lagaw mai hi oh tu ne hi aye chu lagaw mai iti khom na asot tai na tu ni nizegel le ni som ngala ni ai tani ai le lagaw mai huyang kun do am het ngai u chu ai chu hichi kain sungwa kau patain ai do he chu ipiam lagaw mai ati phara chu chu kadon bun nai chu tu nai chu sai de idan hona pakai pathinin zawe pathin elohim jahwa kiti pakai pathin leisi da hung masanga chu hita chu kimin vo aina ama chun idan hona adam le evi achon sit ta ji chun idan hun nga adi chu angai tan ayi chu satan avela sumana hla na abol nalodinga chu pakain avan tilte chamjam mei banga apaya em la zinga va la zinga idan hun chu an nga na chu hichia chamjama zau chi chu lagaw mei hi na hichi mei pa chu chamjam to ki thwa mei pa chu hichi mei mei al hichi mei pa chu pakai Jehovah wan pathin chun ami van tilte achate pakai van tilte ho chu an man cha eden hut an nga na hung ki pan masak pe hichil hagaw mai chu mosi ko mang kila kha hichil hagaw mai chu hei tu na nang lakein pentecost nya muntina leibanga hung kila mitin lungsunga tong khathia mi he mi cha chu sel pa ke da pakaya dinga hat na kinya pital dong hita chu hungam do chla na thagaw mai pathinat pi phada hungam do chla thuan sai chula na nang laki yung pathin ai pi tu na evangelist te ni jong hichil thagaw mai itaw na ka na chu pakai pathinin thagaw thing thu na chu sai chuna hichi taw na ko na chu igalo izo deu itaw na ko na satan yung su simira om dit tu na hichil thagaw mai chu ki thu mo te ka ti so ni zagela som ngala ni itai mi chang cha pakai ichil hagaw mai chu nei pitawin kanam sungaw ka su theng thai de wi ti du pathin ko ma itaw di ko na ok za na mun hisung mun a hi hagaw mai na thum la hoya na thum da amun am la hi pakain mitso albaite
thagawa aman thalo na ringa evangelist pi an man chai hisung muna chu thagaw mai pathi an koi hi cha chu nang lakit ikila inam sing hobung so ai ti ri hu chu iti hat lo je ba boi na yong tu je iti hat de na tunin taw na ringa chu point thum kan koi do in thagaw mai ti jing dingin in sung hobung sung ya the na riwi hobung sung in sung ma thagaw mai iti pan the na riwin pathin ko ma taw na nei te number 1 a chu hisung mana GMFDI evangelist te ni ai ato khom pi hoin mitso albaiti hoi pathin ko ma taw na nei pi te thagaw mai ti jing thading le am ho jong el jing thading hat jing thading in taw na imil hit yo angai sa hi pakai pathin amani pathi aman cha na khu nang la ke I taw na wanga hi ji chun ha taw wa taw te tu ni na athum na idau di watame nai na jong na dau ding atame kai na jong idau ding atame na hesu kai ve na najin ta san lo aphat syam na bu han ipizi ham thagaw mai itiha lo le izo lo li tuni hi chi mil hilonga itawa hi chi izo the dri pathin ko mat pan la de tunia hi chi thagaw mai iti khom dri wa hin nu le pa ti hon lungsung thieng pumin pathin ko ma pakai tunia pasa kane kadon om khale nei ngai dam tan net ponge ngol ta nge pakai nang minin tunin thagaw mai kachungwa kabon sadi nei pitawi iti ngai chuteng le pathin in marsom na pin ko ke zo ta te pathin marsom na ichan di pathin asai sai thon ngai lo hi pathin in taw khom dinga nam sung hi pathin separate administration kiti hi ipidia epi nom ipi diu ham het masat ngai Israel te chu pharao ko ma ipi sayam ka taw na ding ka pathino ka hai na diwin nei sol do win ka zalen na diwin nei sol do win tiro pi nup tol ka len na diwin nei sol do win tiro pi so pathinin nei ho na diwa ka pi ding nei veti tuna separate administration jong hi pakai ho na dinga ithumol ai pi diu MLA lam kai lin ta hon amhonuk chon na dingai lawa pathin ai pe lau be de hu tunin taw te pathin ko ma pakai ko bung sung kanam sung nang ma dinga ka pe wa namai cham ka sim thein na diwin ka gal mi ten ka mai cham sin pe ba boina e tu sa na lo diwin nang man nei pi ta win ti nai hichiti lo no adang ma cha pu nei separate administration itivin zuron pumin hala bol pumin athum win ipeng win pathin ipeta le ting khati pi lo be de ahin la pakai Salomon taw na bangai taw du pakai separate administration hi namai cham ka sim tu ngari nei pi win kanam sung hin dang ma dai len ka chen thinim nei pi wi iti ngai na in sung nagan theina usot tai kagan theina sot tai na khon na dal na sot tai ka ko dal na sot tai igam sung ichul thei ta pove imai cham sem na bonu ho bung zo se akhal zo ta ni tunin pakai ipina ka thum de ham pakai ka thum na ding thupi pen pakai namai cham ka sim tha thei na rewin nei pe wi ti ngai pakai ka zalen na de nup son ka tol ka khon na du iti lawang chun pathi pi lo di Israel ten jong ahin pe win pathinin lampi zo live-in pathin dei lo lamhan volta wile pathinin koi aman cha pathinin vantil te aman cha lo biso vantil ki lo man cha ai lo le gul aman cha chuna mi chu ko ham gul he chula gul chu pathin se mea satana hi choi bangana satan man cha hi cho pathin hi chiong cho bol the ti chun he de hi tuna nanam inam khanto machale thagaw mai ti khomna asuboyam le pakai pathinin Israel nam sunga gul alan sa banga cho alan sa ding tamta nei cho lungkim hi taw pathin akoi hi tuna nabil hi kamil lo na pa chu pathin amu te la o kanam dei len te ho hi
kahu dingai tai anti teng le pathianin thilzo se bol the song jang jong aman cha the thi chu lei bu jang jong aman cha the chu la pakai je son lei sira le lai jing a jong atu te ale tu anang lekin ibola pathian lopin ringa pathian ibola abol da he chu tu lai khanga ku kinam sung bui na pe no chu pathian iti ku kinam mite ho iti alung sit chum dam kiel wa lung don ong chu separate administration jo ki mo ponte atiu chu lam kai ho adi dia pastor ihon ipiham idoi du chu pakai mina pakai mai jam ka sim the derwin pakai nangma mai jam ka lu sa lo na le nei pe win ti le pathin alung sang to kha neu le pathin chat tai pe de bu zan ka khara yong pi the bu chu ilung ta ji hu chula na Israel ten ni chomta azo diu chu kum somli bola zo do ham nang la ke yong chi chu pathin hagaw ba ka pui mi te jong thakha dei tunin ki gel te na pathin koma tauna inei du hin itaw na riwa kan setan hagaw me iti khom na wai iti hat jing na ri ama sa penin tauna nei tibi in sungo iho bung sunga hagaw me iti ro thei na ri win pathin koma tauna nei tibi na chom cha cha pathin koma tauna nei tibi zeu ta ba na athumai point nei isei ke devin in sumite bon sabin tunin in sung chile eho bung sunga hagaw mai iti kong thei na diwin taw na nei tebe o pakai hallelujah lo